nakup sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, 13 years old na aking babae naku ang mayunanin buhay sa barangay San Jose, Pili, Camarines Sur. Sospek sa panggagadan sa aking babae sa Pili, Camarines Sur na dakop. Bientras niyaon sa compound kang Naga Airport. Philippine Army sa Bicol nagpasalamat sa matrayumpong barangay asin sangguniang kabataan election. Sangguniang panglunsod kang Naga, pinagbisto kang DILG Bicol bilang outstanding sangguniang panlunsod sa reyon. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. 13 anyos na aking babae na residente kan Barangay San Jose, Pili, Camarines Sur, mayo na nin buhay kan madiskubre kan sa iyang mga magurang na haloy naghanap kaibahan ang mga kataraid sa harong kang Sabado hasta aldaw na Domingo. Ramon taman ang kumpletong detalo sa report ni Antoinette Eduardo. Maagahon kasuod aldaw na Domingo, pugol hinangos ang pamilya kan biktimang si Mary Fran Sumayaw, 13 anyos, as in grade 8 student kan San Jose National High School sa Banwaan kan Pili, Camarines Sur. Mientras na pinagluluway-luway na halion kan mga nagresponding miyembros kang MDRRMO, PNP asin mga opisyal kan barangay, angakod kan sako na may laog nin lawas kan sarong persona. Nasubuot nako ang nakalublob sa sapa na may datog nagapo sa tagong parte kan Zona 7 kanasabing barangay. An ina ni Mary France ang nagkumpirmar na inian sa iyang aki na sa indang pinagahanap. Mayo ng sulot na gubing ang ibabang parte kan biktima. Nanay, pagiling na pong pandok. Dahil na pong magay. Dahil na pong magay. Dahil na pong magay. Pati pa yan. Ha? Ha? Ano pa ulo? Kaya positive na lang. Manang kalsong. Sa istorya kan mato ang tugang kan biktima, nagpasiring sa uma si Mary France asin mga kakawat kaini, digdi siya nahiling kan sospek na pinagsugo-subuot magbakal nin sigarilyo. Tapos pighanap na rin siya. Opo, pagkabot po ni mama, pero po katong amay-amay pa, nag-anap na po kami ta. Susugoon nga ni da po siya ni Papa, di po siya nagbakal ning ulam. Dahil na ako po. Dahil po, tapos hanggang sa nakauli na si mama sa trabaho, saka po naghanap kay Francia. Tapos, anong oras na po siya? Ano po, 1:03 AM po, kaso bago lang po. So, ikaw mo nagtulog. Dahil po. Si Mary Fran sunod sa iyo? Opo. Kumusta man siya? Tugang. Okay man po yung maugma siya ng tugang. Tadawa madunong po to. Maaasahan po siya. Pero pirmi sila nagkakawat nila sa iyo. Dai po. Dinaraman sa sarong pribadong punerarya digdi sa nagaan biktima para sa autopsy. Asin ngunya na aldaw pinaglalauman na maaaraman kung ano sinaging kausa kan pagkagadan kaini, asin kung pinagmules siya ang lungkot kaining lawas. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, bago maglubog ang saldang kan suudma, tulos man nadakop kan mga otoridad ang itinutok dong suspek sa makahirak na panggagadan sa biktima. May follow-up report si Melvin Machado. Mag-aalas 3 nin hapon kasudma, kamaras to kan mga pulis pili sa tabang ka mga barangay tanod, mga opisyales kan barangay asin nagmamakulog na residente sa palibot kan barangay San Jose, Pili, Camarines Sur ang sospek. Na day muna pinagpangaranan kan PNP hulit na day panay sasaangat ang kaso. Nag-ako na subot inikang sa ginibong krimen, kasabay kang paghaganing kapatawaran sa pamilya kang aki. Day man pinagdetali kung paano niya pinagrarawan ang buhay kan aki. Alagad ang tugang kang biktima, magabat ang daghan sa pag-ako sa sayang hinahagad na kapatawaran. Hindi niya rin pa na detalyadong sinabi, pero humihingi na siya ng kapatawaran sa magulang ng bata, tsaka
Yun lang naman ang sinasabi niya na siya daw yung may kagagawan ng krimen. Pero tinatanong namin kung anong ginawa niya, anong detalye ng pagpatay niya sa bata, hindi pa niya masasabi. Pero sabi niya siya daw may kagagawan at humihingi siya ng kapatawaran sa magulang ng biktima. Dahil siya mapapatawan. Salamat na mari ang ginibo niya. Mayong kalaban-laban ang tugang ko. Sa pagdulag kang sospek, naglusot subot ini sa Kudal kang Naga Airport. Alagad yaon naman nakabantay ang mga naghahanap na otoridad kung kay dagos na siyang naaresto. Plano subot kay ni makaabot sa National Highway para maghanap nin malulunadan asin dagos na magdulag. Tulos pinagdara sa Pili Municipal Police Station ang sospek. Nakalamagman ang tugang na babae kang sospitsado asin binabasol ang tugang sa saeng ginibo. Biyantaras na yaon sa laog kang karsel. Susugpa kay Police Lieutenant Colonel Tudenyo, posibleng rape with homicide as in direct assault ang hahampangon na kaso kang suspect. Posible yung rape na kaso niya, rape with homicide, at saka yung inatake niya yung pulis natin kanina nung inaresto yung about to arrest na ng pulis natin yung suspect. So, isa rin yun sa kaharapin niyang kaso, yung direct assault. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, Mayor Tomas Bongalonta Jr. kan Pili Camarines Sur tinutukan ang paghanap asin pagkakaaresto sa sospek sa panggagadan subuot sa 13 anyos na aking babae sa Saindang Banwaan. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Daay pinagsuwayan ni Mayor Tomas Bongalonta Jr. kan Pili Camarines Sur asin ni Municipal Councilor Annalyn Bongalonta ang insidenteng nangyari sa 13 anyos na aking babae sa Barangay San Jose, Camarines Sur. Kung sa harong kan biktima hasta sa presinto kan madakop na ang suspek. Para man kay Mayor Tomas Bongalonta Jr. dapat asikasuhon kan mga matukaw na bagong opisyales kan barangay na magkaigwanin profiling kang sa indang mga residentes. Yung gayod pag mati ko magkaigwaman na inventaryo ang mga barangay officials kang gabusindang residente. Dahil dyan mahihiling mo kung ano ang gigibuhon na tama. Halimbawa, katong suspect, talagang mamanhanap buhay, nagda-drugs, sa edad na ito, labi ng more or less 30 years old, ay talagang mayong ibang maiisipan yan, maggibong din data. Sa lado ni Municipal Councilor Annalyn Bongalonta, tulos man nagpadaranin ayuda sa pamilya kan biktima. Ang ginibumi po muna is nagpadara po kami ng dikit na ayuda dahil si magurang po marayo dahil inibanan po si Aki ninda para sa medico legal kang Aki. Mark Mendoza para sa One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nagpapadagos ngunyan ang pagtaukan honorarium sa mga maestra asin iba pang naging parte kan pagmanihar kan eleksyon sa barangay asin sanggunian kabataan. Kasubagong aga yaon ang mga maestra sa opisina kan Comelec Naga para resibihon ang saindang honorarium. Sa iba pang issue, ngunya na aldaw natapos ang pag-epekto kan Blue Alert status sa probinsya nin Camarines Sur matapos ang naging kasuguan kan LGU Camarines Sur sa paagi kan memorandum na ipinaluwas ni Governor Luigi Villapuerte para masiguro ang seguridad sa nagtapos na barangay asin SK eleksyon asin si naging pag-obserbar kan undas. Ang duwang dakulang okasyon kang Oktubre asin primerong simana kan Nobyembre ang parehong naging matuninong sa probinsya nin Camarines Sur. Sa pagbabalik kang Newsbreak, Philippine Army ikinaugma ang marhay na resulta kan eleksyon sa barangay asin sangguniang kabataan. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.
Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, Metro Peso Head as in MNWD Acting General Manager Florencio Mongoso Jr. nagahalat na sanakan magiging kasimbagan kan LGU Naga para sa formalmente niyang paglipat sa MNWD bilang permanenteng General Manager. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Response hali sa LGU Naga ang hinahalat na lang ni Florencio Mongoso Jr. pamayo kang Metro Peso para siya magtukaw bilang General Manager kang Metropolitan Naga Water District. Actually, may board resolution lang requesting the city through the city mayor to approve my official transfer sa MNWD. Until now, wala pa naman response yung city. So, waiting po ang board for the response ng city kung papayagan tayong lumipat. Sa laog ang 25 taon na pagserbisyo niya sa LGU, para sa iya dakula ang pagkakaiba kang trabaho sa Metro Peso sa MNWD. Malaki ang pagkakaiba since ang posisyon natin sa Metro Peso, sa City Government of Naga, career position siya. And at the same time, career executive officer tayo. So, ibig sabihin po, may security of tenure, not even the president can remove us from office kung walang just cause. Unlike po dito sa MNWD, pag lumipat tayo, magiging tayong coterminus. Ibig sabihin, tomorrow, next week, or next month, pag ayaw na sa akin ng board, jobless tayo. So, that's the biggest difference. Secondly, ang take-home pay as to the city ay mas mataas kumpara sa MNWD. Nagpasalamat man si Mongoso sa oportunidad na tinao sa iya ng LGU as in mas papaurugon pa sa pagserbis sa kada Nagueño. Napakalaking pasasalamat na nabigyan tayo ng opportunity na makapag-serve sa
ating syudad. And hopefully po, kung ano yung performance natin sa LGU, mapantayan natin sa serbisyo natin sa MNWT. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, liwat na pinag-utro ni Naga City Mayor Nelson Ligacion ang sayang paglaom sa mga bagong opisyalis kan 27 barangay sa syudad ng Naga na makapagserbi sa indang mga nasasakupan. Makakaasumir sana ang mga nanggana sa nagtapos na eleksyon kung makakapagsumiter na sinda kang Statement of Contribution and Expenditures Proclamation as in makapag-take out ang mga ini. We do hope and pray that starting November 16, taan mga barangay and SK officials po dahil pa man pwedeng mag-assume in office until after compliance with certain requirements. In the case of barangay officials, of course, itong proclamation nila, si submission kan SOSEC, Statement of Contribution and Expenditures, and number 3, si oath taking. Dapat nagsumpa po muna. Sa iba pang bareta, ang Sangguniang Panglungsod kan Naga ang marepresentar kan Bicol Region sa National Search bilang matibay na Sangguniang Panlungsod sa Independent Component City category. Ang Sangguniang Panlungsod kan Naga ang nakaresibinin award bilang Outstanding Sangguniang Panlungsod sa Kabikulan. Susug kay Vice Mayor Nene de Asis. Ang award na ini ang para sa 13 sanggunian panglungsod. Kabali sa pinaghihiling subot digdi si mga kapaki-pakinabang na mga ordinansang na ipapasar asin pagsaray nin tultul kan mga dokumento. Si effectiveness ka mga ordinances na pigpasar, sa mga sa records keeping, and then itong kung bako lang si effectiveness garo-garo pighiling maninda si performance talaga kang lambang membro kung talagang gabos nagpa-participate. Sa iba pang bareta, ang pagkakasararo kan mga Bicolano ang naging rason kung taano naging matarayumpo si nagtapos na eleksyon sa barangay asin sangguniang kabataan. Ini maski igwa subuot mga isolated na pangyayari sa Albay asin Masbate. Iniman ang naging mensahe ni Major General Adonis Bahaw, Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army matapos ang matarayumpong pagbantay sa nakalis na pirilian. Liwat man siniguro kan opisyal na perming preparado ang Philippine Army na magtaonin seguridad sa mga Bicolano. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.